อันยองฮาเซโยเฮ้ยอันยองฮาเซโยอันยองฮาเยอันยองฮาเซโยอันยองฮายโยอันยองฮาเซโยอันยองฮาเซโย English is funny อันยองอันยองจริงขำเลยซ้อมเอาหนึ่งทางกูกุ้งจิกึ่งเอาหนึ่งยาจัง Welcome to English Eat Fun วันนี้เราจะมาทำอาหารเกาหลีนะคะเราจะเปิดตัวด้วยอันยองฮาเซโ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 ย English Eat Fun นะมิดา Today we're gonna make Korean black beans noodles ภาษาชื่อเกาหลีเรียกว่าอะไรนะคะjajangmyeon Today we're gonna make jajangmyeon or black beans noodles but first thing first I'm gonna show you a picture that we're gonna make It's so easy to make Why it's so easy to make? Because we have this instant jajangmyeon I got it from Korean supermarket at Silo Okay we're gonna make jajangmyeon black beans noodles This is our first time trying it Never made that before in my life, so we're gonna make this today. I hope it's gonna taste good. Let's do it. First thing, we're gonna chop the carrots. มีอินกรีเดียนอะไรบ้าง Oh, ingredients. We have carrots. We have potato, cucumber. We have ต้นหอมคืออะไรไม่รู้เปิดสิคะต้นหอมbread อะไรไม่ใช่อ่ะ I don't remember. I don't know all the things in the kitchen. Sometimes I Google because I don't know what it's called in English. ใช่หรือเปล่า Spring onion, yes. We have cucumber, we have carrots, we have potato, we have spring onions, and we have onion. Yeah, pork, we have sesame oil, and we have noodles. This kind of noodles from Korea, of course. Now and I want to eat it so much every day because we have been watching Korean series. Which one are you guys watching right now? I'm watching The King. จบไปแล้ว Okay, ต่อกันไปค่ะ อีกนาน We gonna chop all the vegetable here first. Like, put some oil in the pan. Put some potato. So which series have you guys been watching? I've been watching The King and I finished that. Right now I'm watching It's Okay Not to Be Okay. นี่ของว่า The guy in the movie is so cute and the girl is beautiful too. The story is about a boy who is a doctor. I don't know. Okay. Potato is done. Oops. Next is carrot. Well, we should put onions first, but I forgot. It's fine. Okay. My cat. Burn and onions too. And then stir fry everything. I'm gonna fry it with onion, sesame oil. Okay, smells very good. Smells great. I'm gonna mix it with water so that it's not gonna get lumpy. Let's see how it looks like. Wow. Oh my god, so nice. เหมือนดินเลยอ่ะ It smells like kapi. Next, we're gonna put some hot water in here. จ้าว Just estimate. And then we put some amazing jajangmyeon powder. Boom. Look, it's so much like what we saw in the series. People eat that. It's getting bigger.
Yes, time to test. ทำไมอ่ะ Salty. It's a little bit bitter and salty. เอาออกมาเลยก่อน All mine. A little bit of sugar. And that's it. Done. It's all 1, 2, 3. Whoa. We're gonna do like what we saw. Whoa. This look like what we saw from a ghost movie. Wow, now come and look. Come and look at this. Whoa. Okay. แต่งหน้า And we're gonna put some sesame seeds. สี Looking nice, right? Wow. And I put cucumber on top. Mm. เสียงหนูเองต้องมีเอฟเฟกต์แล้วตอนนี้ปริ้งเฮ้ยเหมือนมาก เหมือนเวอร์ Jin, come and test it. Who wanna try? You have to Mommy, mix it up. I don't need to eat all of them. Okay, you try it. How is it? Score 1 to 10. You don't have to give me 10 if you don't want. 9? How does it taste like? Tastes like noodles. Let's see if Rainey's gonna like it or not, okay? I think Rainey's gonna like it. Chocolate. Go like chocolate? I'm gonna try this too, okay? ให้แม่ตักเหรอ นี่มีความอ้อนตื่นเต้น เฮ้ย เอาเข้าปากไปก่อนเคี้ยวก่อน You can eat cucumber too. Long try cucumber. How you like it? ทำไมต้องแอบให้มิวอะ You like จัดจังเมียนไหมเอามันหน่อย How what score do I get? Out of 10. ร้อยแหละ มาตรฐานสูงต้อง500นะคะต่ำกว่า500แสดงว่าไม่อร่อยนะแม่ Okay, this time to eat now. เย้ We're gonna eat too. ให้ดูนะคะการคลุกกินแล้วก็กินกับแตงกวาด้วยมั้งเนี่ยเอาอีกเหรอคะ Oh my. For people who like Korean movie, I suggest you to try this at home. When you watch the movie, you can eat this too. ขอชื่อพระเอกในดวงใจหน่อยค่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะโกยุง กอยุงกองยูหวานเพื่ออู้อยากกินอีกจิกมอ ชื่ออะไรนะกงยู กองยู I like him and I like เหว่งยุงด้วย Take a bite ไม่ใช่ เล่นมุกไปไหนกันเนี่ย Okay let's eat now let's eat โอเค